Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini n wass akini n lǧemɛa, lweqt ideg gar-aneɣ kra n ddqayeq, imahat ad tessali temlilit gar la JSK akked Widad n Tlemsan, dihina di Tlemsan, s yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Normalement, ma teqqim akkagi, aql-aɣ di dqiqa tis 85 neɣ acḥal, ad d-ɛiwdeɣ ad vérifier une dernière fois. Di dqiqa tis 85, attan la JSK akkagi terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Ma tkemmel akkagi, ad d-tawi tlata tneqqiḍin dihina di Tlemsan. D yiwet n temlilit iṣeɛben ɣef Tlemsan, axaṭer acḥal ayagi tura txeṣṣer deg wannar-is. Ma d la JSK di tama-s, acḥal aya trebbeḥ deg wannar-is. Donc, attan akkagi tura, dqiqa tis 87, dqiqa tis 87, terbeḥ la JSK, normalement terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, d yiswi i d-yewwi Ben Sayeḥ, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara. Surfet-iyi, am mi qrib taggara n temlilit i d-newwi srid akini, axaṭer ur tt-nwala ara di tiliẓri n tmurt n Lezzayer, timlilit akini, lweqt ideg i d-llant temliliyin nniḍen, akka am tid n CRB, tid CSC, voilà, nwala pas que l'USB télévisé, nwala CRB, MCO, c'est vrai, diɣenni uqment, nwala-tent kini llant di tiliẓri. Akkagi tura tettkemmil temlilit, u At Tlemsan xeddmen lmeǧhud-nsen bac ad égalisin, mais ar tura mazal, mazal la JSK teṭṭef, ma tkemmel akkagi, ad d-tawi snat tneqqiḍin dihina di Tlemsan. Ttwaliɣ ar dihina yiwen srid en direct, ixdem-it-id akka yiwen à titre individuel, donc ur nezmir ara ad nuqem, mais bibɛid akkagi nni-as ad d-nawi ciṭuḥ, meɛna akka ten-nettwali, normalement, voilà, surfet-iyi, ma zemreɣ ad awen-t-id-ssaliɣ, la caméra tiswiɛin txeddem-aɣ iɣeblan. La caméra, i si nezmer ad t-id-nessali ar dakini ad t-id-walim, srid akini. Malheureusement, yugi ad d-yali. Tiyi ad nwali ddqayeq tineggura temlilit akini, imahat ad d-tali, akkagi ad tt-id-walim. Ddqayeq tineggura, terbeḥ temlilit akini. Voilà, terbeḥ akkagi la JSK, akka d-tettwalim dakini. Atan yekcem-d, ula d la JSK txeddem lmeǧhud-is bac ad tḍeyyeɛ cwiya lweqt, bac ad d-tuɣal s tneqqiḍin akini. Normal, akka i tturarent akkit temliliyin. Texdem lmeǧhud-is Tlemsan bac ad d-égaliser, mais ur tessaweḍ ara. Donc, voilà, d acu kan i nezmer ad t-id-nini pour le moment, atan tettkemmil temlilit, la JSK normalement ad d-tuɣal s yiwen yiswi ɣer ulac, ad d-tawi tlata tneqqiḍin dihina di Tlemsan, akken diɣenni aṭas n trebbuyaɛ i d-iwwin dihina di Tlemsan, ma tebɣam kan ad d-smektiɣ anta i d tirebbuyaɛ i d-irebḥen dihina, terbeḥ-d l'USMA tlata yiswiyen ɣer ulac, terbeḥ-d la JS Saoura tlata yiswiyen ɣer sin, terbeḥ-d l'Olympique Lemdeyya sin yiswiyen ɣer ulac, terbeḥ-d CSC sin yiswiyen ɣer ulac. Voilà. I lweqt ideg terbeḥ Lwidad n Tlemsan yiwen yiswi ɣer ulac zdat n NC Magra. Texdem match nul nettat akked Nnahd dihina deg unnar-is, sin yiswiyen ɣer sin. Donc, une victoire, un match nul à domicile, quatre défaites. I lweqt ideg ass-akini yezmer lḥal diɣenni ad texṣer, imi atan la JSK tessaweḍ teṭṭef akkagi tura, attan dqiqa tis 90, dqiqa tis 90, meɛna atna bɣan yimyuraren n la JSK ad d-rnun iswi nniḍen, ttaṭakin. mi qqlen aṭas en défense. Donc, voilà, normalement, ma tkemmel akka, la JSK ad d-terbeḥ ass-akini timlilit-ines, akka d-tettwalim dakini, xas neṭṭef-d kan un côté, bac kan pour illustrer timlilit-akini. Voilà, bac ur d-nettawi ara lxedma n wiyiḍ, mais pour le décor kan. Tigi, ad awen-id-nawi le direct complet. Nekni ur nxeddem ara akkenni. Ad d-nawi, ad nehḍer pour le décor, c'est tout. Donc, wa tebɛem, nekni, ɛla kulli ḥal, nettabaɛ anda nniḍen, le résultat nettabaɛ-it anda nniḍen. Ur selleɣ ara tura ma yella yeqqar-d kra dinna, neɣ i le direct. Donc, voilà, bac ad wen-id-sfehmeɣ kan le système amek i xeddmeɣ dakini. Donc, voilà, timlilit n la JSK akked Lwidad n Tlemsan. Akkagi tura, la JSK, donc, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac dihina di Tlemsan. Ma tkemmel akkagi, ncallah, ad d-tuɣal avec un score di lfayda n la JSK, ad d-tawi tlata tneqqiḍin, u ad d-tuɣal, bien sûr. Voilà, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi. Pour le moment, donc, akka d-tettwalim dakini, c'est la deuxième mi-temps. Donc, c'est la deuxième mi-temps, ad d-ssaliɣ kan ayen akini. Voilà. Yiwen yiswi ɣer ulac gar la JSK d Tlemsan. Tlemsan txeddem lmeǧhud-is bac ad égaliser, ar tura ur tessaweḍ ara. Akka d-tettwalim dakini, tura kan i tɛedda yiwet l'attaque diɣenni, d acu, voilà, Sidi Ṣaleḥ iqerreɛ, iqerreɛ l'attaque-nni. Donc, atan tettkemmil akkagi tura temlilit akini gar la JSK akk d Lwidad n Tlemsan. Acḥal ur neẓra, acḥal n ddqayeq i yerna l'arbitre. D acu, le temps réglementaire ifuk. Ad d-iniɣ kan diɣenni, llant kra n temliliyin ifuken akkagi tura, timlilit gar Qsenṭina d l'USMA tfuk, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, timlilit gar Paradou akked Biskra terbeḥ Paradou yiwen yiswi ɣer ulac, timlilit n Magra d Cclef terbeḥ Magra sin yiswiyen ɣer ulac, tiyeḍ d timliliyin yettkemmilen akken ma llant, la JSK attan di dqiqa tis 93, normalement ur tettɛeṭṭil ara ad tfak temlilit akini, aql-aɣ di dqiqa tura kan 94, imahat akkagi tura ad ifak le match, normalement ad ifak le match akkagi di dqiqa-yakini, ad nwali les sources nniḍen anda d-nettawi lexbarat-nneɣ, teẓram à distance ixeddem, bien sûr. Donc, normalement, tettkemmil, normalement, la JSK truḥ bac ad terbeḥ timlilit-ines, akka ciṭuḥ ad d-yeffeɣ le résultat définitif, bien sûr, ad wen-t-id-ncommuniquer. Llant timliliyin nniḍen yetteddun akkagi, donc Paradou, atan tfuk temlilit n Sṭif akked Larebɛa, anda diɣenni terbeḥ Sṭif tlata ɣer yiwen, anta nniḍen ifuken, l'Olympique Lemdeyya texṣer deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Saoura, la JS Saoura teǧhed mliḥ. Voilà, donc, aṭas, bdant ttfakant temliliyin, mazal yiwet tinna tɛeṭṭel ass-akini, d timlilit gar Lmuludya n Lezzayer akked Celɣum Lɛid, ara yebdun akka tura ɣef lewhi n, akka, n 5 tmeddit. Donc, voilà, nettraǧu dqiqa tayeḍ ad d-inin ma yella tfuk temlilit akini n JSK. Normalement, tetteddu akkagi ad yili tfuk, surfet-iyi, même le direct iruḥ-aɣ dihina, yeḥbes. Donc, voilà, ad yili qrib ad tessali temlilit akini. Normalement, la JSK ad d-tuɣal s tlata tnuqqiḍin, une autre victoire pour la JSK, uqbel ad turar nettat akked Royal Léopard. Ma ruḥen-d Royal Léopard, ass n 26 yennayer akini, ma d timlilit-nnes akked Lmuludya n Lezzayer, akken teẓram, tettwawexxer i wass nniḍen, ɛla ǧal la Coupe de la CAF ara turar la JSK. Donc, akkagi, mazal, mazal ur d-confirmin ara. Tant ur d-confirmin ara, ur zmireɣ ara ad awen-d-iniɣ belli tfuk temlilit. Normalement, ad yili terbeḥ la JSK, terbeḥ timlilit-ines akked Lwidad n Tlemsan, dihin Lwidad n Tlemsan. Un seul but, malheureusement, mais mazal lxir ar zdat, ncallah ar zdat ad uɣalen ad rebḥen avec des scores meilleurs. Donc, voilà, ad smektiɣ kan d acu les matchs fuken akkit, ula d la JSK tfuk temlilit, tfuk temlilit, yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Ben Sayaḥ, donc, d Ben Sayaḥ i d-yewwi iswi akini, donc tfuk akka tura officiellement, zemreɣ ad wen-id-iniɣ belli tfuk yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ la JSK, dihina di Tlemsan. Timliliyin nniḍen fukent akkit, mazal Relizane d Nnad Ḥusin Dey, atna di dqiqa tis 90. Timliliyin nniḍen, Constantine texdem match nettat d l'USMA, Paradou terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Biskra, Sṭif terbeḥ deg wakal-is tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat Larebɛa, CRB terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac zdat Lmuludya n Wehran, l'Olympique Lmedya texṣer deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Saoura, Magra i irebḥen ass-akini sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Cclef. Timliliyin-agi fukent merra. Mazal-d timlilit gar Relizane akked Nnahd, ur d-confirmin ara ma yella tfuk temlilit, attan dqiqa tis 90, nettat akked Nnahd, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ma d timlilit n Lmuludya n Lezzayer akked Celɣum Lɛid, tura ara tebdu akkagi ɣef 5 tmeddit, akken i planifié, i texdem la Ligue de football professionnel. Voilà, donc, ihi, la JSK ad tuɣal dihina deg unnar n Ɛaqid Luṭfi, s yiwen yiswi ɣer ulac i d-terbeḥ, plus tlata tnuqqiḍin, plus akuntur n Ben Sayaḥ, akuntur n Ben Sayaḥ ad yernu iswi nniḍen ar ukuntur-ines. Voilà, yewwi-d iswi-agi n Ben Sayaḥ di dqiqa tis 28. Voilà. Donc, normalement, tfuk temlilit, ad nuɣal akka ciṭuḥ, ad nɛiwed les résultats-yakini, parce que ad nefk kan l'essentiel, bac ad yeqqim pour l'histoire d timlilit-akini gar la JSK akked d Lwidad n Tlemsan. Lwidad n Tlemsan yexṣren timlilit-ines tis xemsa deg unnar-is, tis xemsa deg unnar-is zdat n la JSK, terbeḥ ḥaca yiwet. Ad d-nini kan Lwidad n Tlemsan twulef tettṣubbu en deuxième division, tettali-d, tettṣubbu, tettali-d, tettṣubbu, tettali-d. Akka i s-tḍerru, teqqim yiwen ubrid, waḥed n 20 n lesna en division 1, mi tṣub, tuli-d, tettṣubbu, tettali-d, akka. Ḥemmel le yo-yo, akka qqaren. Malheureusement, yernu tettformi-d les joueurs, hein. C'est un club formateur, il ne faut pas oublier, tettformi-d surtout les joueurs et les équipes n l'Ouest, tama-yakini n lɣerb n tmurt-nneɣ. Donc, voilà, nettraǧu ad tfak temlilit-akini Relizane akked Nnahd bac ad nexdem un point de situation akkit, ma Lmuludya n Lezzayer tura ad tebdu temlilit-ines. Donc, la JSK, ad d-nini félicitations, terbeḥ timlilit-ines nniḍen. Donc, d ayen n lɛali, ncallah ad tkemmel akkagi, d acu ara wen-id-iniɣ. Timlilit tura ad tkunsentri i temlilit i d-itteddun akked Royal Léopard. Qqimet-d akka ciṭuḥ yid-neɣ, ad d-nuɣal akk isaffayen iḍerrun, ladɣa yeɛnan aɣbel le Covid, ur neẓri ara ass-akini, parce que ntabaɛ mebɛid, donc ur neẓri ara ma ɛmer sswayeḥ ifuk, ɛmer sswayeḥ, sleɣmay ma yella ifuk la période de confinement-ines neɣ xaṭi. Voilà, bac ad iḥḍer timlilit gar la JSK akked Royal Léopard, u Royal Léopard, yeɛni, i lweqt ara d-taweḍ, llan kra isallen i d-iqqaren belli ad d-taweḍ ass n 24, ass n 24 akini yennayer, donc s lazekka neɣ wayeḍ ara d-taweḍ ɣer dakini. Voilà, normalement, c'est terminé. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi akkit un point de situation, ad d-nuɣal akkit ɣef les informations déjà i fi d-nehḍer. Donc voilà, tfuk temlilit, voilà, tfuk temlilit gar la JSK akked Wydad n Tlemsan. Surfet-iyi, ttɛawadeɣ-d akka parce que ttṛajuɣ ad tfak temlilit akini n Relizane akked Nnehd, anda amfarag neɣ l'arbitre ad yili yerna waḥed n 5 neɣ 6 dqayeq. Attan dqiqa tis 95, mazal ur ɣ-id-sinyalin ara ma tfuk Relizane. Taggara tewwi-d iswi, dqayeq tineggura neɣ les temps perdus, tessaweḍ terna-d iswi, donc akka Relizane terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, meɛna mazal ur tfuk ara temlilit, nettraǧu la confirmation bac akkenni ad wen-id-nawi fell-as, xaṭer akken teẓram, nekkni nettawi-d akk isallen, nettqellib-d, nesdakal-awen-id akk isallen anda llan, ur nhedder ara kan, mačči kan daɣen les polémiques-nni gar wihin-a, wid yeddan d wa neɣ wid yeddan d wa. Nekkni nettawi-d iswiyen n wayen iḍerrun akkit daki ɣur-neɣ, ama deg ddabex uḍar, ama di la JSK, ama deg wayen nniḍen. Donc, voilà, la chaîne Kabylie News Télévision i d-innulfan deg useggas 2008, décembre 2008, i nebda leqdic-nneɣ. Xeẓrut acḥal n lesnin ayakini, nettawi-d, nesɛa nekkni les vidéos tiqdimin ɣef aṭas n leḥwayeǧ i d-yeḍran daki i tmurt n Leqbayel. Nejmeɛ-itent-id akkit di la chaîne Kabylie News Télévision. Ad truḥem ad tqellbem, rechercher ɣef kac ḥaǧa, un événement, neɣ ad d-teffeɣ une vidéo neɣ snat newwi-d fell-as. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi un point de situation aneggaru ɣef temlilit akini. Donc, terbeḥ la JSK dina di Tlemsan, yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ ɣur-wen, u diɣenni ad tili tegnit, ma tebɣam ad tessiwlem, ma tebɣam ad tessiwlem, tzemrem ad tessiwlem ɣer ttawil, s ttawil n Viber, u ad d-ikkim yid-neɣ, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-ittilin. Qqimet-d yid-neɣ. tikkelt nniḍen, azul fell-awen, anda ma tellam, anda i d-tettwalim, anda tebɣum tilim, ama dagi di tmurt, ama di tmura n berra, s lferḥ d ameqqran i d-ttuɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi isallen, isallen ineggura, ama ɣef la JSK, ama ɣef wayen nniḍen. Ass-akini tzemrem ad teččem imensi, ladɣa widak i iḥeznen ticki ara d-yili un mauvais résultat n la JSK. Ass-akini c'est un très bon résultat. La JSK terbeḥ-d di Tlemsan s yiwen yiswi ɣer ulac. Donc tewwi-d tlata tneqqiḍin, d ayen ara s-isemḥen ad teqqim teqreb ɣer imezwura, Tirɣuɣa. Donc tuɣal-d avec une nouvelle victoire. Donc la JSK terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac, iswi i d-yewwi Ben Sayeḥ di dqiqa tis 28, Ben Sayeḥ yernan iswi nniḍen ar compteur-ines. Voilà, tettkemmil. Ben Sayeḥ i fi yeqwa lhedra bac ad iruḥ ar Ismaɛiliya. Imahat ad iruḥ, imahat ad yeqqim. Neẓra kan Yazid Yarican yenna-d di tɣamsa belli ad yexdem akk lmeǧhud-is bac ad t-iqenneɛ ad yeqqim di la JSK i axir-as. Meɛna ula d netta imahat yebɣa ad yesrifeg ar wanda nniḍen. Takini ad tt-nẓer mbeɛd, ɛla ḥsab dima Yazid Yarican yenna-d i taggara n waggur-akini ad d-ibin ma yella ad iruḥ Ben Sayeḥ neɣ ad yeqqim. Ben Sayeḥ, c'est une valeur sûre, yufrar-d gar imyuraren nniḍen di la JSK, xas tturaren akkit mliḥ. Nezla diɣen i d-yufraren tineggura-yakini, Buɛaliya, malheureusement, i yeblisin. Tura, ncallah, ad d-yuɣal ur yettɛeṭṭil ara, imi yexdem l'opération réussie, tura la rééducation, plus tura ad yebdu les entraînements, ad yuɣal ar leqdic-is, nettmenni-as ad yuɣal s lɛejlan. Donc, Ben Sayeḥ, c'est une valeur sûre n la JSK, neḍmeɛ ad yeqqim, bien sûr, mi diɣenni, ma yebɣa ad yessafer ar wanda nniḍen, d lḥeqq-is ad iɛic des expériences akka nniḍen, professionnalisme, c'est ça. Yernu diɣen icudd ar tedrimt, ma yella tadrimt ma qennɛent s wayen lɛali daki la JSK, d acu ara t-yawin ɣer l'Ismaɛiliya. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temsalt-akini. Ad d-iniɣ kan ihi, la JSK ass-akini terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac dihina di Tlemsan, anda i d-uɣal akkagi ihi s tlata tneqqiḍin. Ad d-awiɣ kan akka s lemɣawla d acu les résultats i d-yellan. Llant-d acḥal n temliliyin tura, ad tent-id-nawi yiwet yiwet. Ḥaca kan timlilit n Muludya n Lezzayer, tura i tebda nettat akked Celɣum Lɛid. Tiyiḍ akk ssulint, fukent. Qsenṭina texdem match nul zdat, Qsenṭina texdem match nul deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer wayeḍ zdat l'USMA. Niqal l'USMA i irebḥen, ha? Niqal l'USMA i irebḥen, une bonne tranche la partie. Taggara tigalizi-d CSC, fuken yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Lwidad n Tlemsan, akka t-id-nenna, texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JSK. D lexṣara tis xemsa i texdem Lwidad n Tlemsan deg unnar-is. Paradou terbeḥ deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'US Biskra. Sṭif terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat Larebɛa, RC 4. CRB terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Muludya n Wehran. L'Olympique Lmedya texṣer deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Saoura. NC Magra terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat l'ASO Chlef. Ma d Relizane terbeḥ i ddqayeq tineggura i terbeḥ timlilit-ines zdat n Nnehd, sin yiswiyen ɣer yiwen, i lweqt ideg Nnehd waqila d nettat i d-yewwin iswi amezwaru, d nettat i ifetḥen lmarka akken qqaren. Taggara tigalizi-d Relizane u teqqel terbeḥ di ddqayeq tineggura. Ma d tura, attan akkagi timlilit gar Lmuludya n Lezzayer akked Celɣum Lɛid, di dqiqa-yakini, neɣ ad d-nini ssaɛa, axaṭer la vidéo ad teqqim, ass-agi 21 yennayer 2022, attan d 5:13 dqayeq, akkagi tura, Lmuludya n Lezzayer akked Celɣum Lɛid, ulac ar ulac. Voilà la situation. Ẓriɣ ara ma nezmer ad d-nwali le classement, amek ara d-yeffeɣ tura akkagi. Balak nezmer ad d-nwali un premier classement kan akka. Ad nwali la JSK, mazal-itt deg umkan wis sebɛa, s 24 tneqqiḍin. Zdat-s tella Lmuludya n Lezzayer s 24 tneqqiḍin. Meɛna attan tella Paradou s 24 tneqqiḍin, zdat-s Lmuludya, neɣ ad nebdu iwsawen. Surfet-iyi, ad nebdu iwsawen. CRB tessaweḍ 30 tneqqiḍin. Voilà, d acu turar 14 temliliyin. La JS Saoura tesɛa 27 tneqqiḍin. Turar 14 temliliyin. Sṭif 26 tneqqiḍin, 14 temliliyin. Constantine 24 tneqqiḍin, 13 temliliyin, tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil. Lmuludya n Lezzayer 24 tneqqiḍin, turar 13 tneqqiḍin, tis 14 atan tetturar-itt akka tura. Le Paradou, nettat tesɛa 24 tneqqiḍin, turar 12 temliliyin, lmeɛna tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. La JSK nettat attan 24 tneqqiḍin, tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, turar kan 13 temliliyin, tettabaɛ-itt-id Biskra. L'USMA tesɛa 20 tneqqiḍin, turar 13 temliliyin, donc tesɛa timlilit n leɛḍil akk d la JSK. Voilà, l'USMA, donc il faut s'attendre à un match serré. Ass n sin furar-agi ara turar la JSK d l'USMA deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi. Ma d Nnehd, Nnehd attan yiwet lḥala diɣenni cwiya diri-tt, attan tura 14 tneqqiḍin i tesɛa, turar 14 temliliyin. Di le bas du tableau, Tlemsan yeččan tiyita, setta tneqqiḍin. Bon, si setta tneqqiḍin kan. Terbeḥ yiwet temlilit contre Magra. Texdem des matchs nuls. Yiwen texdem-it deg unnar-is. Ad ten-id-smektiɣ akkagi. Tlemsan, vraiment, dayen, d-nini, nezmer ad d-nini qrib ad tṣub, xas yeɛni, yezmer lḥal ad d-tuɣal ar zdat. Texdem match nul nettat akked Nnehd, sin yiswiyen ɣer sin di Tlemsan. Texdem match nul contre Biskra, di Biskra, ulac ar ulac. Texdem match nul contre Larebɛa, di Larebɛa, ulac ar ulac. Voilà. D aya i d-tewwi ɣef 14 temliliyin, setta tneqqiḍin, d tawaɣit, d tawaɣit tameqqrant. Tettabaɛ-itt-id Cclef ar zdat-s s 11 tneqqiḍin, ḥaca 11 tneqqiḍin i texdem Cclef. Lmuludya n Wehran diɣenni attan tettriski, tesɛa 12 tneqqiḍin u turar 14 temliliyin, am nettat am Cclef. Donc, c'est un risque. Celɣum Lɛid diɣenni 12 tneqqiḍin kan yesɛa, Magra 13 tneqqiḍin, voilà, Relizane 13 tneqqiḍin, tikini, gar tikini imahat, akka tura, gar tikini yella lɛeb anta ara iṣubben, akken ad d-smektiɣ kan, rebɛa trebbuyaɛ ara iṣubben ɣer, donc, en seconde division. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Ma d la JSK tettkemmil akkagi, ma tebɣam ad d-fkeɣ les statistiques n la JSK, ad ten-id-ɛiwdeɣ, tamezwarut, à l'extérieur, timliliyin-nnes à l'extérieur. Ass-akini terbeḥ-d di Tlemsan yiwen yiswi ɣer ulac. Texdem match nul dakini, dɣa texdem-d match nul di Lemdeyya, ulac ar ulac. Texdem-d match nul ar Nnehd, sin yiswiyen ɣer sin. Texdem, texṣer-d zdat la JS Saoura, yiwen yiswi ɣer ulac. C'est la seule défaite i tesɛa la JSK. L'ASO akked JSK xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ, dihina di Cclef. Terbeḥ-d CRB yiwen yiswi ɣer ulac. Vraiment, la JSK tineggura-agi tuɣal-d très fort. Dakini deg uxxam-is neɣ deg unnar-is, la JSK texdem ulac ar ulac zdat n Sṭif. Texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ, donc match nul akked Larebɛa. Texdem match nul akked Biskra, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Deg imir terbeḥ, tettkemmil terbeḥ, terbeḥ Celɣum Lɛid yiwen yiswi ɣer ulac, terbeḥ Relizane tlata yiswiyen ɣer ulac, terbeḥ l'MCO yiwen yiswi ɣer ulac, u terbeḥ NC Magra tlata yiswiyen ɣer ulac. Voilà la JSK tuɣal-d très fort. Normalement, akkagi ma tkemmel akkagi, ncallah, avec le mercato d wayen d-itteddun ar zdat, ad d-banent tlufa daxel la JSK. Ncallah kan ad tkalifyi zdat Royal Léopard bac ad izmiren yimḍebbren ad kalifyin neɣ ad enregistrin wiyiḍ imyuraren nniḍen i d-rekrutin di la Coupe de la CAF, umbeɛd dinna ad tizmir ad taẓ ɣer zdat. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-akini. Donc, ad nuɣal kan ɣef kra isallen ifi i d-newwi déjà. Tamezwarut, akken teẓram, newwi-d ɣef temlilit n Muludya n Lezzayer, niqal, dakini deg unnar umenzu n novembre, JSK MCA, donc reporté à une date ultérieure, yettwawexxar ɛla ǧal timlilit-akini Royal Léopard akked la JSK. Ad d-nesmekti kan diɣenni belli Royal Léopard akked la JSK tettwawexxer temlilit-akini ɛla ǧal aɣbel uneqqel n terbaɛt n Royal Léopard ar dakini ɣer tmurt n Lezzayer, ami tura i d-ufan un plan de vol i ten-yessuɛden bac ad d-ruḥen ad ḥeḍren u tqubel-asen la CAF akkit ayakini. Donc, voilà, ad d-ruḥen neɣ ur d-ttruḥun ara tura, dayen tefra. Normalement, le 26 ma ur d-ruḥen ara, d la JSK ara ikalifyin. Ma tkalifyi la JSK, donc, de toute façon, ma yella-d le match, ad d-yili ɣef 6 tmeddit, daki deg unnar umenzu n novembre. Annar umenzu n novembre, iɣur d-yerza yiwen imḍebber n la CAF, bac ad t-iwali. D'ailleurs, ad wen-id-sekneɣ tteswira-ines, imi d-yerza ɣer dakini, iwala akkit, tettwalim yeṭṭef deg ufus-is kac ḥaǧa, bac ad innuṭi akkit d acu ixuṣṣen. Ayakini mačči ɣef temlilit akin Royal Léopard. Donc, akka yettnuṭi tura, mačči ɣef temlilit akini, d akka ara d-yili deg unnar umenzu n novembre, xas uya d imḍebbren n la JSK ccetkayen ɣef unnar akini, acu ɣef la pelouse-ines dayen tewweḍ lḥedd-is, ccetkayen. La preuve, les entraînements ttruḥun ɣer Draɛ Ben Xedda, ɣer unnar n Draɛ Ben Xedda, bac ad xedmen les entraînements dinna. Neḍmeɛ imahat tanmalt ilemẓiyen d waddal ad texṣer tamsalt akini, bac ad beddlen la pelouse, xas akkenni, akken teẓram diɣenni, mačči kan tcerḍeḍ ɣef yiḍ, akken teẓram, yella, yeffeɣ-d uɣbel acḥal ayakini, lexlaṣ n stade umenzu n novembre, parce que yesɛa imawlan-is, imawlan-is mačči d la JSK, d ṣṣeḥ, tesɛa la priorité la JSK tetturar deg-s, meɛna annar i t-ikesben la direction de la jeunesse et des sports, donc d lekra i tkerru des tranches horaires la JSK bac ad turar deg-s. C'est normal, elle est favorisée, c'est un club phare la région i yettuqamen, i yettmettilen diɣenni tamurt, meɛna diɣenni yeḥwaǧ rebɛa di rebɛa, yeḥwaǧ idrimen, yella lexlaṣ ɣef leḥwayeǧ akkit. Donc c'est un investissement, c'est un investissement de l'État, ɛla kulli ḥal, u la JSK c'est une SSPA, donc c'est une société privée, yeɛni xas nekkni les supporters, les journalistes, neɣ nettwali-tt d'une autre manière, mais c'est une société privée. Voilà, ma kecmen-d idrimen, teẓram amek llan les joueurs ad ttwaxellṣen, ixeddamen, mais lfayda, ma yella tella lfayda meqqren, ad tt-awin les actionnaires. Eh oui, c'est comme ça, qqaren-asent les dividendes. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Donc Royal Léopard, ma yella ur d-truḥ ara, la JSK ad tqualifier d'office, ad d-yekki yiwen le groupe anda yella L'Ittihad n Libya, la JS Saoura, anda kini nneɣ n Beccar, akked Orlando Pirates. Orlando Pirates, c'est l'Afrique du Sud. Ah, ya tawaɣit, l'Afrique du Sud, din i d-yennulfa yiwen le variant-nni n Covid akini. Donc, ad yili d aɣbel diɣenni amek ad ruḥen ar dihina, ad ruḥen ar dakini. Neẓra kan le calendrier. Le calendrier, ad nefk le calendrier, ma tqualifier la JSK. Ass n 13 furar, le 13 février, ad d-terzu L'Ittihad Libya ar dakini ɣer unnar umenzu n novembre, ma yella ravul, neɣ le rapport, qqaren-as ravul s teqbaylit, ma yella ravul ara yexdem, akka wen-nniɣ, l'inspecteur akini, favorable, donc, ma yexdem ravul favorable, donc la JSK elle va recevoir daki. Mulac, elle sera obligée ad d-rzunt temliliyin ɣer ḥedd inurar nniḍen, ama di Ɛumer Ḥemmadi, ama di 5 juillet, ama di Blida, ur neẓri ara, mbeɛd ad d-ibin. Donc, ass n 13 furar d la JSK qui reçoit. Umbeɛd ad terzu ɣer Beccar, le 20 février. Le 20 février ad terzu ɣer Beccar. Sin ɣer-s ad d-terzu ɣur-s Orlando Pirates di l'Afrique du Sud, ad d-terzu ass n 27 furar. Umbeɛd ad terzu la JSK ɣer l'Afrique du Sud ar Orlando Pirates ass n 13 meɣres. Sin ɣer-s ad terzu la JSK ar L'Ittihad Libi, neẓra ma di Libya neɣ di Maṣer ara urarent, ass n 20 meɣres. Timlilit n taggara n les groupes ad d-terzu la JS Saoura ass n 3 yebrir, le 3 avril, dinna ad d-ibin wara iɛeddin ɣer zdat. Voilà, j'ai rappelé akkit d acu i yettrajin la JSK ɣer zdat di temsalt-akini. Voilà, pratiquement d aya i zemreɣ ad as-id-iniɣ. Ur ẓriɣ ara ma yella yebɣa ad d-yessiwel wabɛaḍ, aql-aɣ dakini. Ur ẓriɣ ara, ttwaliɣ kan Takfarinas yettceggiɛ-iyi-d, yettpartaji-yi-d akka des vidéos de net, mais ur d-yessawal ara. Aha kan, aha, ad k-ṭṭfeɣ. Akken qqaren. Am netta, am wiyiḍ, ur ẓriɣ ara, ncallah, aten-ad bxir merra, akken ma llan. Llan wid i wulfeɣ ttruḥun-d, ttikin-d yid-i daymen. Bien sûr, yella Maǧid, Maǧid Aloyis, ttsellimeɣ fell-ak a Maǧid, ur ẓriɣ ara acu ɣef akka tɣabeḍ, ncallah aql-ak bxir wa ɛla xir. Xdem-iyi-d un petit message en privé, ini-d aql-ak très bien. Meḥmud di Lkanada. Meḥmud, iceyyeɛ-iyi-d un message, ini-d ɛyiɣ. Teɛyam, teɛyam deg-i. Teɛyam di les lives neɣ ayen, ur tebɣam ara ad d-tawim awal, ulac fell-as. Inwet-d awal, ẓriɣ-ken kenwi quand même tettikim-d yid-neɣ s wul yeṣfan, akken qqaren. Ttsellimeɣ ɣef Fuad, bien sûr, ttsellimeɣ ɣef Mumuḥ, Ttsellimeɣ akkit ɣef yiḍ, wid ttuɣ ad iyi-semḥen. Voilà, nwulef-iken, tessawalem. Tineggura-agi ur d-tessawalem ara, ur ẓriɣ acuɣef. Ẓriɣ kan mullen yimdanen i temsalt-akini, gar amennuɣ yeḍran gar les actionnaires, gar yimḍebbren, tama d tama, kul yiwen ilaq ad k-iḥres ad tedduḍ d tagi neɣ ma ulac terwi fell-ak. Donc, umbeɛd feclen yimdanen, les discussions stériles, anda bḍan les supporters, bḍan-ten kra n leɛbad, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, ad ttsuɣun, ad ttsuɣun texla, d wid tt-ixlan i yettsuɣun. Voilà, bac ad tfehmem kan timsal amek i tḍerru, ttsuɣun texla, d wid tt-ixlan i yettsuɣun. Akka i tt-iɣenna Lewnis Ayt Mengellat. Anda il y a beaucoup de manipulation, malheureusement. Donc, voilà, malheureusement, ayakini akkit ichargé. Nekkni, acuɣef i ṭṭfeɣ nekkini? Parce que je suis un professionnel, je suis un journaliste, donc xeddmeɣ lxedma de journaliste. Akken yebɣu ad d-tili la pression fell-ak neɣ en tant que journaliste, ad txeẓreḍ kan l'éthique, ad twaliḍ annat, leṣlaḥ, diɣenni, mačči n'importe quoi ad t-id-tessufɣeḍ. Wiyiḍ xeddmen lekdeb, skiddiben, ttuqamen. Nekkni ur nezmir ara ad nessiweḍ ar wayen-nni, xas nekkat-d deg-sen, nekkat-d i kra, anda bac ad sseɣḍlen yiwen, ad s-id-snulfun lekdeb en avant, bla ma stɛeyben, bla ma weznen d acu i d lmeɛna n lekdeb-nni, imi ara d-ssufɣen ɣef beɛḍ, neɣ ad d-ssufuɣen ismawen i yimdanen, wa akka, wa semmin akka, wa semmin akka, ya Laṭif, yeɛni lqum i d-innulfan, ya Laṭif, ar wanda i yetteddu akkagi, wa yerna ad heddren kra ɣef la JSK, mačči akka la JSK. Voilà. Balak kan une dernière question imi d-newwi ass-akini ɣef temlilit-akini, balak ilaq imahat ad d-nfek anwi i d-yekkan di temlilit-akini i d-terbeḥ la JSK dihina di Tlemsan, ad d-fkeɣ la liste n wid i d-ikecmen. Bien sûr, pour l'histoire, bien sûr, anwa akk i t-id-yekkan. Akka d-tettwalim, di le 11 i d-ikecmen, amezwaru d Ḥadid, yedda-d yid-s Kerrum, Dumbia, Buḥekkak, Cixi, Uqasi, Ḥerrag, Manṣuri, Ben Saḥa, Ben Sayaḥ, capitaine, akked Nezla. Wid i d-iremplasin, bien sûr, i d-yerzan comme remplaçant, d Sidi Ṣaleḥ, Ben Zayed, Ben Belɛebbas, Nayt Salem, Ben Aram akked Merrazi. Voilà, donc, tarbaɛt i d-yerzan bac i temlilit-akini anda i d-terbeḥ la JSK, terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac dihina di Tlemsan. Balak ad d-uɣaleɣ awal kan akka s lɛejlan ɣef temlilit tmurt n Lezzayer, akken teẓram, timlilit akked la Côte d'Ivoire, malheureusement, i ɣ-yuqmen, i ɣ-yerwin, d timlilit anda, bien sûr, texṣer terbaɛt n tmurt n Lezzayer, terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, terbeḥ-d, dɣa texṣer-d tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat la Côte d'Ivoire, umbeɛd imi texṣer zdat la Guinée équatoriale yiwen yiswi ɣer ulac, texdem match nul contre la Sierra Leone 0 à 0, ulac ar ulac, tuɣal-d terbaɛt n Belmadi, ifi nettɣenni merra, malheureusement tuɣal-d s yiwet tenqiḍt, s yiwen yiswi. Yiwet tenqiḍt, yiwen yiswi, d taneggarut di le groupe-ines, voilà, c'est malheureux. Tura, amek, acuɣef i d-yeḍra ayagi? Aṭas n lehdur i yellan, llan kra ttawin-d ɣef yimyuraren, balak ils sont dépassés, dayen ilaq ad beddlen wiyiḍ. Llan wid i d-iwwin ɣef la tactique, la technique, d wayen yettabaɛen ayakini n Belmadi, wid netta imahat yewweḍ ɣer degré-ines, le principe de Peter, akken t-id-ketbeɣ di la page Facebook-inu, le principe de Peter, anda yiwen akken yebɣu, yeḥrec, yeqfez, ad yaweḍ à un certain degré, qqaren-as le degré d'incompétence. Akk akken ma nella, ad nessiweḍ ɣer yiwen niveau anda dinna kan i nezmer, ur nezmir ara ad d-nesnulfu kter. Kul yiwen yesɛa niveau-ines anda ara yaweḍ, imahat ula d netta yeṭṭef-it wayakini. Tura, bien sûr, d les éliminatoires la Coupe du Monde, neḍmeɛ, bien sûr, Belmadi ad ixẓer mliḥ timsal, ma yella ur yettaxer ara, xaṭer yezmer lḥal ad yettixer, anda teẓriḍ, tilufa-yakini, ma ikemmel akkagi, tezmer ma akka i yuraren di la CAN, les éliminatoires la Coupe du Monde, ad truḥ ur tettɛedday ara terbaɛt tmurt n Lezzayer. Donc, ma yella akka ara qqimen, ulac la Coupe du Monde pour l'Algérie di le Qatar. Voilà, ilaq ad nemsefham akkagi. Donc, axaṭer c'est prouvé belli ur tezmir ara, ur zmiren ara ad d-awin les buts, ur zmiren ara, plus diɣen nwala iḍelli, imi tebda temlilit, tɛeǧbeɣ, nettwali akkagi, d'ailleurs hedren-d akk fell-as. Amyurar n la Côte d'Ivoire yewwi-d abalun i le milieu de terrain, tak, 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 am qrib ad yaweḍ face à face ar Mboulḥi, am ticki fetḥen-as boulevard, ruḥ, ruḥ ad d-tawiḍ le but. Iḥudd Rebbi, dqiqa taneggarut, la seconde taneggarut, yella yiwen u défenseur iqerɛed ciṭuḥ, yejjini-d amyurar-nni. Wama iruḥ i le milieu. Nettwali-t akka i le milieu, tak, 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 bon. Donc, ma akkenni, amek ara tqualifier? Donc, il vaut mieux ad xeẓren mliḥ tamsalt akini. C'est pas parce que texdem un record terbaɛt n Lezzayer, dayen ad tqualifier la Coupe du Monde. C'est pas parce que tewwi la coupe iɛeddan, dayen nettat ad tqualifier la Coupe du Monde. Non, non, kul lweqt s lweqt-is. Tura d lweqt ilaq ad tewteḍ bac ad d-tawiḍ la qualification-inek. Ma ur tt-id-tewwiḍ ara, ur k-tt-id-ttaken ara, axaṭer keččini d sidi la CAN i iɛeddan, neɣ txedmeḍ un record de match imbattu, lketṛa deg-sen llan aṭas les matchs, c'est des matchs amicaux, donc ur sɛan ara lmizan ameqqran. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Donc, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna. Ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi ad d-uɣaleɣ, axaṭer walaɣ le Top Chat, llan wid i ɣ-d-yewwin akka kra n wawal, gar-asen ayen d-yerran lwelha-inu, d akken llan, walaɣ Murad Aziri, walaɣ, voilà, anwa nniḍen i d-yewwin awal, yenna-d amar lebɣi, voilà, llan imyuraren, akka am Ben Sayaḥ, akka am Nezla, acu ɣef ur ttruḥun ara l'équipe nationale, voilà, d lɛali, d ṣṣeḥ, mačči ḥaca nutni, llan yimyuraren diɣenni di le championnat algérien, zemren ad d-awin ayen lɛali i terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Ama d tin les locaux, ama d takini la A, anda c'est uniquement, pratiquement Belmadi ixeyyer-d ḥaca imyuraren yetturaren i l'Europe neɣ i Qatar, timura n le Golfe. C'est malheureux, quand même, le football national, diɣenni, il faut qu'il soit représenté par des joueurs n tmurt, du cru, dakini, mačči d wid kan, mačči les vedettes di Fransa, di l'Europe, neɣ anda nniḍen. Donc, amer lebɣi akka. Voilà, s waki, d waki kan i fi bɣiɣ ad d-fakkeɣ yes, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.